Hora 6 iā Tino TV, nā poro e 4 nō Pōrīnetia, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha tātou fārerei nei i teie pō i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, teie mai te mau upoʻo parau o tā tātou veʻa. ʻEita e ʻore ʻua mau roa paha ʻoutou i roto i te tereraʻa pereʻoʻo i teie poʻipoʻi nei, motu tā te tumu nō teie ia heʻeraʻa one tei topa mai nā niʻa i te tura haʻaputuraʻa a te taiete māhū ahi nō Tahiti, toru rave ʻohipa tei pēpē ʻo tē utahia atu i te fare maʻi nō Taʻaone. Mai te mau matahiti atoʻa, tē tiʻa mai nei te tāʻatiraʻa AFM Téléthon nō te ʻimi i te faufaʻa nō te pāturu i tā rātou mau ʻōpuaraʻa māʻimi nō te mau maʻi varavara. E haʻamata te reira ananahi, tāmau ā mahana māʻa, te tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa mai i teie pō, nā muri iā Ernest Marchal, tiʻa teie nō te pū AFM Téléthon i Pōrīnetia nei. E nō te faʻahope i tā tātou veʻa, 90 tāne mereni nā Tupuaʻi mai tei fāriʻihia i teie pae poʻipoʻi nei i te uāhu nō Motu Uta, mai te mea ra hoʻi ʻua iti te māʻa letchi i teie matahiti, ʻua riro atoʻa teie ʻimiraʻa faufaʻa pāpū nā te feiā faʻaʻapu nō te pae Tuhaʻa Pae mā. Hōmā, e ʻiritiraʻa rā i tā tātou nei veʻa, teie ʻati riʻariʻa mau ʻo tei tupu i Motu Uta i teie pae poʻipoʻi nei i te taiete māhū ahi nō Tahiti, e toru rave ʻohipa a te taiete tei topahia i te one, nā niʻa mai i te tura haʻaputuraʻa māhū ahi a te taiete, i au te mau haʻapāpūraʻa a te taiete 750 mētera ʻāfata one tei heʻe mai nā niʻa mai i teie tura haʻaputuraʻa, i niʻa i teie mau rave ʻohipa, e au ra ē, ʻua pēpē rātou, ʻa utahia atu ai rātou i te fare maʻi nō Taʻaone. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Juliano Tautu, e tae noa atu iā Jeanne Tinoroa, nā reira atoʻa Esther Cuneo e Thomas Chabrol. E ʻati manaʻo ʻorehia ʻo tei tupu i Motu Uta i teie pae avatea nei, i te ārea o te hora 10, ʻua heʻe te repo mai niʻa mai i teie tura menemene a te taiete Gaz de Tahiti, repo ʻo tei heʻe mai i niʻa i te mau rave ʻohipa e haʻa ra i taua taime ra i raro noa mai. Taʻa noa atu te mau faʻehau pohe auahi nō Papeʻete, turuhia e Tofaʻa e Ōpiraʻe, ʻua tāpapa atoʻa atu te mau rave ʻohipa nō te pū pārururaʻa tīvira, te mau mūtoʻi Tahiti, te mau taote nō Taʻaone, i niʻa e 10 rahiraʻa mau rave ʻohipa a te taiete Gaz de Tahiti, e toru ʻo tei pēpē nā roto i te ʻati. On a trois. E toru taʻata tei pēpē, hōʻē e mea huru teiaha, tītauhia e rave i te tahi mau hiʻopoʻaraʻa, inaha tōna tua ʻo tei tanohia. Tā mātou ia tuhaʻa ʻoia hoʻi te rapaʻauraʻa i te taʻata e te māʻimi atoʻa ra, ʻaita ānei e taʻata faʻahou i raro aʻe i te repo. ʻUa taiʻohia te feiā rave ʻohipa, ʻaita hōʻē noa aʻe i maʻiri. Qu'il ne manque personne. Une partie du sable. 750 mētera ʻāfata one tei heʻe mai i niʻa i te mau rave ʻohipa e ʻua pēpē te tahi. Tē tāmau noa ra te one i te heʻe, nā niʻa mai i te tura. Nā mua roa, e tāmā mātou i te mau ʻāuri faʻatororaʻa māhū auahi, hou ʻa pāroʻo ai te one e vai ra i niʻa i te tura. ʻIa ʻore te tahi atu fifi ʻia tupu mai. Définitivement le site. 5500 mētera ʻāfata tuea te rahi o teie nei tura haʻamau ʻāpīhia i Motu Uta. E noa atu ē, ʻaita te māhū ahi i tītauhia i roto, i au te mau faʻatureraʻa, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi i taua vāhi ra, hou ʻa ʻiriti faʻahouhia ai i te tereraʻa pereʻoʻo. Ça a engendré. Nō te manaʻo hoʻi ē ʻua riro te tahi mau ʻāuri faʻatororaʻa māhū auahi i ʻino nā roto i teie heʻeraʻa repo, faʻahepohia mātou e faʻatupu i teie faʻanahoraʻa ārairaʻa, piʻihia POI. Tītauhia e faʻaātea i te mau taʻata, 200 mētera aʻe i te ātea. Te tumu ia i ʻōpanihia ai te tereraʻa pereʻoʻo i Motu Uta. De Motu Uta. Tau hora te tereraʻa pereʻoʻo i te ʻōpaniraʻahia i Motu Uta, 35 rahiraʻa mau rave ʻohipa nō te tahi atu mau taiete, ʻo tei faʻahepohia e faʻaea noa i niʻa i tā rātou vāhi raveraʻa ʻohipa, ʻa tīaʻi noa atu e ʻia ʻiriti faʻahouhia ai te tereraʻa pereʻoʻo. Te tahi atoʻa parau ʻāpī nā tātou, rave rahi o ʻoutou i tiʻa atu i te hoʻo pātēraʻa faʻatupuhia i teie poʻipoʻi nei i Papeʻete, e hoʻohoʻoraʻa teie ʻo tei turuhia e te piha ʻohiparaʻa a te tōmitera teitei, inaha hoʻi te rahiraʻa o te mau tauihaʻa, e mau mauihaʻa fatuhia e te mau taʻata tapihoʻo i te rāʻau taʻero ice i te fenua nei, haruhia mai rā e te mau mūtoʻi. Teie mai rā te mau haʻapāpūraʻa hau atu a Juliano Tautu i niʻa i te mau hōhoʻa a Nicolas Perez. Te pereʻoʻo, jet ski, poti, faʻauraʻa piti huira, pereʻoʻo hoʻo māʻa food truck, haere roa i niʻa i te uāti, Teie te mau tauihaʻa ʻo tei hoʻo pātēhia i teie poʻipoʻi nei, e te mea hoʻi tē piri mai ra te ʻōroʻa Noera, taime atoʻa ia nō te tahi pae, e haere e hiʻo i te tahi tauihaʻa tano i te pūtē moni. Comme j'ai pas trouvé de cadeau, du coup, ça va passer en cadeau pour Noël. C'est la première fois que je viens à une vente aux enchères. On va passer au lot numéro 8. E nō te rahi te taʻata tei tāpapa atu i teie hoʻo pātēraʻa, nā te reira atoʻa i faʻataʻu mai te moni hoʻo o te mau tauihaʻa. E ʻere i te mea ʻōhie nō te fānaʻo mai te tahi tauihaʻa i niʻa i te hōʻē faito moni au noa. Tē vai ra te tahi mau tauihaʻa e nehenehe e hoʻo mai i te hōʻē faito moni tanotano noa, terā rā mea rahi roa ʻino te taʻata teie poʻipoʻi e ʻua taʻuma roa nei te hōʻē faito e piri e mea hau ana ʻoe haere hoʻo mai hōʻē mea ʻāpī. Nō te mau pereʻoʻo maraʻa roa te moni hoʻo i niʻa i te faito hau i te 4 mirioni, piri atu e 5 mirioni, 1 mirioni hau nō te mau jet ski, ʻāreʻa nō teie pereʻoʻo hoʻo māʻa food truck, ʻua riro ʻoia i te tahi metua vahine i niʻa i te hōʻē faito moni 3 mirioni 600 tauatini farāne, rahi tōna ʻoaʻoa, inaha, teie iho ā tōna tōroʻa, ʻoia hoʻi, tunu māʻa. 30 matahiti, restaurant i te fermé ʻōna teie nei, nō pāpara. Huri te ʻāpī i teie mahana, e ʻoe faʻahotu ʻoe. Faʻahoʻi faʻahou mai terā māʻa nō Nuʻutere, restaurant Nuʻutere nō pāpara. Te faufaʻa e noaʻa mai, mai roto mai i teie hoʻo pātēraʻa, e ʻōperehia ia i roto i te mau pū, e te mau tāʻatiraʻa, e ʻaro ra i te mau rāʻau taʻero ice. ʻOhipa tano ia au tōʻu nei hiʻoraʻa. E te mea atoʻa ra tā mātou i te rahiraʻa, tē vai atoʻa ra tō rātou mau fētiʻi e haere mai e, ʻaita rātou e hiʻo e moni, te moni, mea hoʻo hoʻi nō te faʻahoʻi i te mau fatu mau o teie nei mau tauihaʻa. Te vāhi pāpū i teie mahana, ʻua manuia maitaʻi teie hoʻo pātēraʻa. Haere mai tātou i te pū mātoto tiʻarau e matau i te hoʻi mai nei te parau o te peʻu tari Starlink i roto i te tuatāpaparaʻa a te mau mero, roto i te rururaʻa i teie poʻipoʻi nei, ʻua tuatāpapa te mau mero i te ʻōpuaraʻa ture a te hau fenua i niʻa i te tīaʻauraʻa i teie mau rāveʻa natirara nō te ara mai, tītauhia e hiʻopoʻa maitaʻi te parau nō te faʻatureraʻa, nō te pāruru iho ā rā i te mau tiʻaraʻa ʻohipa a te fare rata. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu a Sam Teinaore. 37 voix pour, aucune voix contre et quatre abstentions. Fātata te taʻatoʻaraʻa o te mau mero o te piha mātoto tiʻarau e matau i fāriʻi te ʻōpuaraʻa ture a te hau fenua i niʻa i te tiʻaʻauraʻa i te mau rāveʻa tāniuniuraʻa e natirara, te fā, ʻia pāhonohia te hiaʻai a te mau taiete e ʻutuāfare i roto i te mau motu ātea ia Tahiti, e ʻore e fānaʻo ra i te mau rāveʻa pāpū o teie tau, ʻia nehenehe rātou e rave i te mau rāveʻa nō te ara mai. Nā rātou ʻōrero i terā mau vāhi i te roaʻahia ra ia te fare rata, e te vai atoʻa ra te ia Vodafone, ʻua haere mai ʻo Moki Patrick, ʻua ineine ʻōna te haereraʻa e tauturu. ʻAita e fifi. Mea ʻitehia ra, te mau taiete nā rāpae haere mai ra i ō tātou, ʻaita paʻi moni e manihi mai ra i roto, ʻaita tā rātou tutehia nā te hau fenua. Te mea e tītauhia, ʻia haere mai rātou i ʻō nei, ʻia ʻōfau atoʻa rātou i te moni a te hau fenua, e nehenehe ʻia ʻōpere mai te tāpura ʻohipa. E hōroʻa-noa-hia te mau parau faʻatiʻa i te feiā i roto i te mau tuhaʻa nō Pōrīnetia Farāni, e ʻore e fānaʻo i te natirara e te niuniu ʻāfaʻifaʻi pāpū maitaʻi, nō te toeʻa e faʻautuʻahia te hau fenua ia rātou. E parau ïa o te rave ʻohipa, mau rave ʻohipa, ʻia reira rātou e fifi ananahi. ʻIa au te mau fifi e vai nei te fare rata i te pae o te faufaʻa, e riro te fāriʻiraʻa i te mau taiete natirara nō rāpae mai, ei rāveʻa nō te faʻaʻereraʻa te moni e ō mai i roto i te ʻāfata a te fare rata. Tau matahiti teie nei te ʻiteraʻa i te topatoparaʻa o te moni e fānaʻo nei te taiete, i te reo o te mau pupu pāruru rave ʻohipa, eʻita e maere e faʻaʻorehia te tahi mau tiʻaraʻa rave ʻohipa i te fare rata i teie mau ʻāvaʻe e haere mai nei. E hou tātou fāriʻi mai ai tā tātou nei manihini nō teie pō, mai te mau matahiti atoʻa, Homa, tē hoʻi faʻahou mai nei te faʻanahoraʻa Téléthon, piʻiraʻa teie i te ʻāʻau hōroʻa nō te tauturu i te tāʻatiraʻa i roto i tāna mau māʻimiraʻa, niʻa hoʻi rā i te mau maʻi varavara, faʻanahoraʻa teie ʻo tei haʻamata i te mahana nō ananahi, tā tātou ïa i tuatāpapa mai, nā muri i tā tātou nei manihini, ʻoia hoʻi ʻo Ernest Marchal. ʻIa ora na, Ernest. ʻIa ora na, Vaitiare, ʻia ora na ʻoutou e mātaʻitaʻi nei i te faʻanahoraʻa Tino TV. ʻAhani nā tātara mai nā ʻoe i roto i te faʻanahoraʻa ʻo tei haʻamata ananahi, piti mahana faʻataʻahia nō te ʻoʻotiraʻa i te tauturu, mea nāfea te faʻanahoraʻa? E, te mea e nehenehe e haʻapāpū, ʻua haʻamata aʻena teie hepetoma i maʻiri aʻe nei, ʻua haʻamata te faʻanahoraʻa, inaha ʻua haʻatupu te tahi mau tāʻatiraʻa, feiā ʻau nō Tipaeruʻi, e ʻua haʻamata atoʻa mātou i te hōhoʻaraʻa te mau piriaro, tā tātou i mātau maitaʻi, e tupu faʻahou ā te reira, te hoʻohoʻoraʻa piriaro, e nā hea parau, ʻua hoʻi mai ʻo te hōʻē piriaro, tā ʻoutou e nehenehe e mātaʻitaʻi, e piriaro nō teie matahiti, e piriaro nehenehe roa teie, i tāhōhoʻahia e Toariʻi Pouira rāua ʻo Poehei Leone, mai tā ʻoutou i ʻite, e piriaro nehenehe mau. E ʻere te mea moni roa. E ʻere te mea moni roa, ʻua tāmau noa mātou tā mātou moni, ʻoia hoʻi, 1000 farāni hōʻē piriaro, e 2000, e toru piriaro. E tāmau ā mātou te hoʻohoʻoraʻa teie hopeʻa hepetoma, i roto i te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa, te mau fare toa rarahi nō Tahiti nei. E ravehia te tahi, e rave atoʻa te tahi mau tāʻatiraʻa tā rātou mau faʻanahoraʻa, tā rātou i tāpura, tā rātou i ʻōpua. E haʻatupu mātou i te 5 e te 6 nō, ʻoia hoʻi ananahi e te mahana māʻa, te pū ia e tāniuniuraʻa, nehenehe tā ʻoutou e tāniuniu, mai te peu hinaʻaro ʻoutou moni, e faʻaʻite atu te tino moni tā ʻoutou e hinaʻaro e hōroʻa. E te tahi atoʻa rāveʻa nō te hōroʻaraʻa te moni, ʻoia hoʻi teie tahua natirara a ʻĀnāvai, nehenehe ia tā ʻoutou e hōroʻa moni, tā ʻoutou moni, te mea tā ʻoutou hinaʻaro, nā roto i te rāveʻa ʻāpī, te rāveʻa natirara a ʻĀnāvai. Teie nei, Ernest, faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe, teie moni, e aha tōna muri mai, e aha te tō muri mai? Teie moni e faʻarevahia, e hōroʻahia i te AFM Téléthon nō te fenua Farāni, te pū ia, te pū māʻimiʻimiraʻa nō te mau, ʻia ʻitehia te mau rapaʻauraʻa, ʻia ora mai te mau taʻata i teie maʻi. ʻUa ʻite tātou, te mea matahiti, teie matahiti, te mea nehenehe parau, ʻua ʻitehia mai te tahi mau rāʻau ʻāpī, e tē tāmatahia nei e te tahi mau tamariʻi i te fenua Farāni, e ʻua ʻitehia te ʻāpī i roaʻa mai, inaha, tē tiʻa mai nei rātou, tē haere nei rātou, e te mea e tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai. Te mea e tiʻa atoʻa ʻia haʻapāpū, nā tātou e ʻōfone teie mau taʻata, teie mau ʻaivānaʻa, e hau te 600 rātou e rave nei te ʻohipa māʻimiʻimiraʻa, ʻia roaʻa mai te mau rāveʻa nō te mau rapaʻauraʻa nō teie mau maʻi. Teie nei ʻo tātou nei, e hia rahi rā rātou e amo nei te tahi maʻi varavara? E nehenehe e tāpurahia e hau te 200 taʻata i roʻohia i teie maʻi, teie maʻi myopathie de Duchenne, ʻoia hoʻi teie maʻi e haʻaparuparu nei te uaua i niʻa ia rātou. Teie nei i roto i tā ʻoutou faʻanahoraʻa, matahiti maʻiri aʻe nei, ʻua raʻe roa hia ia ʻoutou e 4 mirioni a te tāʻatiraʻa, i teie matahiti, e aha te tohuraʻa? E, ʻoia hoʻi, tāpapa faʻahou ia terā e 4 mirioni, ia ʻoutou noa paʻi. E, mai te peu e nehenehe hau atu, e roaʻa mai hau atu te mau moni, terā e hau, maitaʻi roa atu ia. ʻUa ʻitehia i te fenua nei, e rave rahi mau ʻutuāfare tē ani nei i te tauturu, e hia rātou ia hiʻohia i roto i te parau nō te rapaʻauraʻa, e hia rātou e ani nei i te tauturu? Te taʻatoʻaraʻa. Te taʻatoʻaraʻa. Te moni, te mea, te ʻāpī tā mātou, te ʻāpī tā rātou e fānaʻo nei. Nā roto teie mau rāveʻa te māʻimiʻimiraʻa, ʻoia hoʻi te rapaʻauraʻa. E oti, nā te fare turutaʻa e tauturu nei ia rātou, nō niʻa hoʻi paʻi te mau pereʻoʻo tūraʻiraʻi, nā te fare turutaʻa hoʻi i ʻō nei e tauturu nei ia rātou. Nehenehe e parau. Te tahi manaʻo hopeʻa nō nā mahana e piti haere mai nei, e aha te fārahi? Haere mai, haere mai, haere mai fārerei ia mātou i roto i te mau vāhi hoʻohoʻoraʻa, e nō te hoʻo noa te mau piriaro, tāʻu ā parau, nehenehe atoʻa paʻi mātou e faʻaʻite ia ʻoutou, e aha mau ā te mau mea ʻāpī e tupu nei, e aha te mau māʻimiʻimiraʻa ʻāpī i roaʻahia, i raʻehia, e mai te peu e nehenehe e tauturu nā roto te mau hoʻohoʻoraʻa, te mea tā ʻoutou e nehenehe e hōroʻa, te mea tā mātou e fāriʻi. Māuruuru maitaʻi. Ernest Marchal, māuruuru maitaʻi ia ʻoe i te tāpaparaʻa mai tā tāua veʻa e te ʻāfaʻiraʻa mai i teie mau pāhonoraʻa. Faʻahaʻamanaʻo atu nei au, e mero teie, e mero ʻoe, tiʻa ʻoe nō te pū Téléthon i te fenua nei. Māuruuru maitaʻi. Māuruuru. Terā hoʻi mā, faʻahoperaʻa i tā tātou veʻa hōʻē tumu parau faufaʻa atoʻa nō teie pō i te uāhu nō Motu tā tātou i te vāhi tāpaeraʻa nō te pahi Aranui hoʻi ra, e puʻe taʻata tei tīpae atu i reira nō te pahi tuhaʻa pae, inaha hoʻi, i teie poʻipoʻi nei e 90 tane mereni tei fāriʻihia nā te fenua nō Tupuaʻi mai, mai te mea ra hoʻi ʻua iti te letchi i teie matahiti i te tahi pae, ʻua ʻōtaʻa noa te mereni. Teie mai rā te mau tātararaʻa hau atu, Hotuariʻi Colombani. Hora 7:30 i teie poʻipoʻi nei, ʻua tāpeʻa te tuhaʻa pae maha i te uāhu nō Papeʻete inaha, ʻua tomo te pehi hau i te 90 tane mereni, mai Tupuaʻi roa mai, e fereti rahi teie tīaʻi maorohia nō teie mau ʻōroʻa hopeʻaraʻa matahiti e haere mai nei. En tout, sur cet arrivage, I niʻa i te tere piri te 90 tane mereni o tei poroʻihia, rave rahi feiā faʻaʻapu o tei huri mai i tā rātou mau māʻa i niʻa i teie tere. Hōʻē tere terā e toe ra, hope atu ai te mau tapihoʻoraʻa māʻa nō teie matahiti. Avant la fin de l'année. Mai tei mātauhia i te mau matahiti maʻiri, ʻua tuʻi te roʻo nō te mau motu nō Tuhaʻa Pae nō tā rātou mau letchi, ʻāreʻa rā, ʻaita i ʻauhune maitaʻi i teie matahiti, nā te mau mereni ïa i ʻauhune roa atu, e ʻoaʻoaraʻa atoʻa teie nō te feiā faʻaʻapu nō Tupuaʻi. Promo, ʻaita e rahi, tē vai ra, mā vāhi tīriʻi noa, faʻaʻite noa ʻo tei hia noa, ʻaita e rahi, mea tē vai ra, nō te ʻamu noa ïa, nō te tapihoʻoraʻa, ʻaita e haere. ʻO Tupuaʻi nā te tanu, nā Tupuaʻi e ʻāfaʻi mereni, Rimatara, Rurutu, e ʻāfaʻi roa mai Tahiti. Mai Tahiti nei, tē vai ra te tahi mau feiā e hoʻo faʻahou rātou, ʻāfaʻi roa i ʻō Raʻiātea e Tuamotu. ʻAita manaʻo ʻō, nei parau ē, ʻua ʻō te feiā faʻaʻapu teie mahana, tāfaʻi rā mai tā rātou mereni i nei Tahiti nei. Teie nei rā, te ʻimi ra i te tapihoʻoraʻa. Nā, ʻaita atu hoʻi rāveʻa, e te tāniuniuraʻa hoʻi ia te mau ʻona rarahi, e nehenehe rātou e rave rarahi. E tae noa atu te mau feiā e hoʻo ra nā te pae parau, nā rātou e ʻohi te mereni teie mahana. Parau mau, nā teie 90 tane mereni tei faʻautahia i niʻa i te uāhu, e riro ai ei māʻa faʻahiahia i roto i tā tātou mau mereti, nō te mau ʻōroʻa hopeʻaraʻa matahiti, e tapihoʻo atu teie mau mereni i roto i te mau fare toa. Rahi mai te peu te ʻamuraʻa o tō te mereni i teie taime nei, ʻa tāmāʻa maitaʻi ïa. Terā Homa, nā te atoʻa tumu parau e faʻahope roa i teie veʻa nā tātou, roto maʻa taime iti, tā tātou veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Sophie Gebel, ananahi pō, nā Jeanne Tino Rua tā tātou veʻa e rauti mai, mai te peu o te tāmāʻaraʻa ʻoutou maitaʻi tā ʻoutou nā tāmāʻaraʻa, e taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te ʻāruʻi ʻori hura tapairu a te pupu a Tū Te Ahu i roto i te tuhaʻa Mehura. Fārerei ā tātou ā pō Monirē, te aroha ia rahi, pārahi, ʻia ora na.